Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, bayar tiket tama enggau bayar ngena perengka guna ba Muzium Budaya Borneo BCM deka berengkah 1 Ogos tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, sebagi ari penyampau bayar nya deka dikena ngadu sereta ngemujurka pengawa muzium nya. If I'm not mistaken. So, mereka telah, kerajaan negeri, kabinet telah bersetuju untuk bayaran masuk ditetapkan bermula daripada 1 hari bulan Ogos 2022. Jadi Jabatan Muzium Sarawak akan mengenakan bayaran tiket untuk masuk ke Borneo Cultures Museum dan juga bayaran bagi penggunaan fasiliti-fasiliti lain seperti auditorium, bilik serbaguna, ruang pameran sementara dan juga kemudahan-kemudahan yang lain. Kerana dalam bangunan yang agak besar ini kita mempunyai banyak kemudahan-kemudahan yang lain termasuk auditorium inilah yang boleh juga digunakan, saya percaya, untuk sewaan ya. Ya. Ia berjaku menyinyap maya on media ba Auditorium Muzium Budaya Borneo di Kuching kena hari 1 tu tadi. Bayar tamat nitia ke kategori enggau umur berengkah hari RM5 bak nembiak sekolah ke bisik kad ID belajar enggau nembiak ke berumur 13 ngagai 17 tahun lalu pemaduk mar ianya bayar RM50 ungkup temuai hari menua bukai ke berumur 18 ngagai 60 tahun. Tajak pihak nembiak 12 tahun ke baru enggau sidak ke timpang pendiau OKU nadai berbayar tamak. Nambah kejaku ia Datuk Seri Karim Madah kenyau hari muziumnya belabuh dibuka 5 bulan ke udah. Bisi 350,000 ikut temuai udah datai kiak tau ke urung 1,500 ikut sehari. Ringgit. Kategori ketiga, kategori dewasa yang berumur 18 sehingga ke 60 tahun. 18 to 60 ya. Untuk orang Sarawak 10 ringgit, untuk orang Malaysia bukan orang Sarawak 20 ringgit dan bukan warga negara, orang yang lain-lain ha, daripada negara lain 50 ringgit. Kategori yang keempat, warga emas. Warga emas adalah mereka yang berumur 61 tahun ke atas. Untuk orang Sarawak 5 ringgit, untuk warga negara bukan orang Sarawak 10 ringgit dan bukan warga negara orang luar 25 ringgit. Berita dangkan ke udah tu. Servis bas hidrogen hendak berbayar udah ditumbuh ke perintah ke nyau hari bulan Januari 2020 ukai seminak ngemuntang ke serta ngelantang ke pejalai Mensia Mayo temegak ngerenak ke penemu pemesai guna teknologi gadung. Ketegalnya UPIS Menteri Pengangkut Sarawak cakap nentu ke semua perkara ti berkaul enggau pengelikun bas hidrogennya bak tikas ke cukup mana. Pemberita kami Lia Amira bisik berkongsi ke report berita hari ia. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin bersama Konsul Jeneral Republik Rakyat China di Kuching yang baharu, Xing Wei Ping telah meninjau pengoperasian bas hidrogen di Kuching pada Isnin. Menurut Datuk Seri Lee, tinjauan tersebut dilakukan bagi memastikan perkhidmatan bas percuma yang disediakan oleh Kerajaan Sarawak itu beroperasi dalam keadaan terbaik, selamat digunakan serta mematuhi piawaian operasi yang ditetapkan. Saya juga turut berpeluang bersama-sama dalam operasi tersebut sambil merasai sendiri pengalaman menaiki bas hidrogen yang merupakan mercu tanda kebanggaan rakyat di negeri ini. Jadi saya nak tahu keadaan selepas kita menjalankan percubaan, iaitu hampir 3 tahun. Bulan November 2019 kita sudah bermula sehingga hari ini. Bas yang kita guna pakai selama ini jaraknya telah pun melebihi 58,000 kilometer sudah. Tapi nampaknya bas ini tak ada apa-apa masalah yang besar. Beliau berkata demikian semasa ditemu bual selepas selesai menaiki bas bebas karbon itu. Dalam masa sama, Datuk Seri Lee memuji keupayaan juruteknik tempatan sedia ada kerana dapat mengekalkan keselamatan, kualiti dan kebolehharapan perkhidmatan bas tersebut tanpa mendapat bantuan juruteknik dari China sepanjang negara dilanda pandemik COVID-19 sebelum ini. Konsul Jeneral Xing Weiping juga tidak ketinggalan menyatakan perasaan beliau sebagai penumpang yang ternyata melebihi jangkaannya apabila beliau mendapat keselesaan serta ketenangan sepanjang perjalanan selama kira-kira 50 minit itu. Saya juga tidak melepaskan peluang menikmati perjalanan sepanjang laluan lingkaran warisan pusat bandar. Sepanjang saya berada di sini, saya berasa selamat, saya berasa kagum melihat keindahan Kuching Sarawak dan juga saya berasa sangat teruja sebagai anak Sarawak kerana bagi saya ini adalah salah satu bukti kesungguhan kerajaan Sarawak dalam melaksanakan dasar tenaga diperbaharui. Sebenarnya rakyat di Kuching ni sangat bertuah, ada ni khas bas yang moden ni yang menggunakan hidrogen ni ya, percuma, mereka boleh cuba, boleh menggunakannya. Jadi saya berharaplah lebih ramai orang di Kuching ini akan menggunakan bas hidrogen ini. Sudah jalan 3 tahun, nampaknya memang selamat, yang memang selesa. Lebih elok sendiri cuba menggunakannya dan akan tahu keadaannya lah. Sekian laporan saya, Lia Amira, bersama juru video Syamsul untuk Buletin UKAS. Berita diteruskan ngau Sapik Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Mit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Muhammad Razi Sitam, udah datai berjadi ke pengawal nutup Karnival Kerja Raban Induk Sarawak Renggat 3 bak dataran Hotel Medan Betung Empai Lamak tu tadi. Muhammad Razi berjaku ia madaka karnivalnya sebagi hari program kedigagak dikena nyaup merangsang orang induk cakah hagi ngereja pengawak tik tau pulai ke penatai pemisi. Serayanya ko ia tu belaknya di kepelasar ngage orang induk semak agi engkau agensi perintah tau ke industri ngambil boleh penemu yang kaum pengawak puang. Kelimparinya, Muhammad Razi andal tajak program seminat diatur dua hari ajak tang tau bendar. Mai penemu baru ngagai bala penyerta nempa penghidup ke mana hagi. Hari penatai pemisi kemeruan nangkan ketu. Bak berita udah tu, Komiti Begiang udah ngatur program nyuak bantu belajar bak Balai Mensia Mayo Tanjung Puting empai lama tu tadi. Programnya dipenyadi Sapit Menteri Pengangkut Sungai Enggau Tasik kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep. Ale bantu belanjanya disuak ke ngagai 96 iku orang tuai enggau OKU. Berjakut ia, Datuk Henry Mada tuju bantuknya diberi dikena ngelempung ke mimit penanggul ke ditapi penerima lebih hagi maya pandemik COVID-19. Kelimparinya, ia megak mada peransang pelajar belak dekat diberi ngagai bala nembiak kemujur bak pelajar bulan September ke dekat datai. Di Sibu, Kaban Kunsi Negeri Adun Dudong, Datuk Sri Tiong King Sing madahka diri semampai dekat nyaup nentu ke pengelantang rakyat di Sibu Jaya yang kaum sekolah primary SK Sibu Jaya. Ia enggaunya ngelalau bala apa idai ngambil ke semampai besaup engga sekolah mutar ke penanggul ke bisik nyadi bak bala nembiak. Kelimparinya, ia kemegak Kaban Parlimen Bintulu minta Exco PIBG SK Sibu Jaya ke dipilih bagi penggal 2022-2024 uliah berjalai ke pengawal enggamana bak tuju baik pemujur ngagai sekolahnya. Datuk Sri Tiong berjakut menyinya maya datai berjadi ke Aum Besai Gerumpung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG berebak enggau Hari Permuafakatan 2022 SK Sibu Jaya Empai lama tu tadi. Sarinya mega ia bisik ngungkup ke agih pelajar RM200,000 ngagai PIBG sekolahnya ungkup tahun 2022 enggau geran RM100,000 ungkup tahun 2023. Berita kepenudi ngalih hari itu. Rega barang kemajak niki mayar itu balat merik pangkak ngagi rakyat yang kaum di Sarawak. Ketegalnya rakyat ditu minta perintah lengkas mutar ke isu pengelikun pemakai. Alai bak sidak perkaranya nyau uliah ngurang ke agi pengawak ngandal ke pemakai ke diimput hari menua bukai lalu tau mutar ke rega barang kemajak niki. Kepenemu rama bak tahun 2021, Sarawak ngimput 145,468 tan metrik beras ke berungkus 387 juta ringgit. Sarawak negeri kepemandu besar di Malaysia agi mayuh endur uliah di kemansang ke nyadi palan pemansut pemakai. Pemberita kami Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS bisik ngeradau Mesia Mayo sentang perkaranya. Bak Muhammad Raziz Najir, rega barang keniki mayar itu mandang ke belanja penghidup udah balat bersibil engkau penyampau penatai rakyat. Saya sebagai rakyat yang mengharapkan bantuan daripada kerajaan berharap agar pihak kerajaan memandang tinggi. berkenaan dengan aduan serta kekangan yang dihadapi oleh rakyat. Sebagai contoh, harga barang keperluan yang kian meningkat dan bagi pendapat saya, tidak semua rakyat Sarawak mampu untuk menampung kenaikan harga barang, terutamanya kenaikan harga barang mentah masa kini. Kami sebagai rakyat Sarawak berharap agar kerajaan Sarawak peka kepada suara rakyat. Nangkan kenya Awang Jahaidin Awang Idris bak penemu ia ngarap ke perintah lebih lagi ngemeran ke pengawal bekal sektor dagang enggau pemansang pemakai di Sarawak. Bagi pendapat saya, pihak kerajaan Sarawak seharusnya mempergiatkan lagi industri perdagangan di negeri Sarawak. Sarawak mempunyai keluasan negeri yang terbesar di Malaysia dan banyak lagi kawasan-kawasan yang berpotensi dan masih lagi belum diterokai. Kerajaan juga seharusnya mungkin boleh menekankan lagi sektor perdagangan dan pengeluaran makanan. Juga saya percaya Sarawak boleh menjadi pengeluar import dan ekspor yang terbesar seperti negara-negara yang lain. Belak sepenemu Esnenala Andal Perintah Sarawak lengkas berundiang ke cara mutar ke isunya ngambil ke endak majak nating rakyat Sarawak. Saya sebagai rakyat Sarawak berharap agar pihak kerajaan bertindak dengan lebih pantas untuk membendung isu ini supaya rakyat tidak berasa terkesan ya, dengan isu berkenaan. Dan saya percaya bahawa Sarawak kaya dengan hasil bahan mentah dan tidak mustahil untuk Sarawak satu hari nanti akan maju seperti negeri ataupun negara-negara yang lain. Nakak terdulu di Singal Hari bulan yang aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum buat pertulukas.sarawak.gov.my engkau ke channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang ke amat.